Aga nüüd lööb meie esinemise järjekorra täiesti sassi üks kolmas seltskond veel. Ehk siis, kui segarühmade tantsijad on tantsinud, kes rohkem või vähem, aika üldiselt päris kaua, siis hirmase naisrühm sai kokku kuidagi spontaanselt eelmisel sügisel. Ja nemad oma tantsutee alguses on selle koha peal, kus kõik on alles täitsa huvitav. Et siis alles üsna hiljuti olid sellised terminid nagu ringjoonel rinnati või kodarjoonel kõrvuti nende jaoks täielik müstika. Aga tänaseks on nad saanud oma tuleristset Jõgeva naiste tantsupeol. Ja sealt on siis ka pärit see ilus meenutus, mida te nüüd kohe näete, ehk siis meie naiste esituses Vigala Reilender.